Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksotaia. Indakemna da·ode anga an·tangni songtangosa. Indakemna songo ong·emna namen kusi ong·enga. Uirang tangsek tangsek silbaemna ia nikatengamo. Dakpile an·seng maengjok, sin·kare ong·baemna. Dakpile balwa balsri balchirakamo, indake attamo ong·kate rosuk ong·a ripengrang, dakpile ia mirang tangsek tangsek nibo angni ki·sangrangchi. Dakpile mirangba silbaengjok. Ia chiba samtang tangchin. Indakemna an·senga balwarangba balsrik balsrik dakbaode. Aro pringoba dakpile rorame rona suk ong·engjok ode. Pringo attamo an·seng bejok rona da·ode. Ia chingni gilja nok, ian chingni gilja nok ripengrang, ia. Sunday school ka·nakenga. Madam. Name honba. Ua jatchina re·angen ripengrang, ua jatchina re·angemna anga re·apilgen, dakeming name gimikchikon ia chinigen. Na·songnaba mesokata gita angna re·angen igenmo. Dakemna iade ian rama, iade sorok, na·songba nikenga. Dakemna jatchiona re·angen. Ino dakpile re·e rora ning be·enrangba an·seng jola pingni pingni rora. Amla muksu se·bejok, an·tangko glass-koba nibaja. Bera bera kama dakjama nameba nibajajok. Ripengrang, na·simang baksa niken alimala golpo ka·a gitasa aia video tariamo, alimala dake anga pringo ong·kate roa gita alimala na·simang baksakoba golpo ka·a gitanisa aia vlog-ko tariataia. Dakemna songo nokobani vlog-ko ka·a amo ripengrang. Vlog-de vlog je dakaba vlog ong·na man·aia. Nang·ni roramaba, nang·ni tuaba, nang·ni bijak song·arangba, iarang gimikan vlog video ong·aia mo ripengrang. Dakemna anga vlog ka·na nangaigen imna chanchimna im ka·e roatenga. Imna ia pringoba roramna suk romo sawa sawa morning walk ka·enga comment ka·emna aganatbo. Sawa sawa pringo pringo chakatemna morning walk ka·tokenga ripengrang. Ka·tokengenok bang·batachin. Menderangode au ka·tokengjok dakpile. Pringoba pringoba pringo morning walk ka·atgiparangba namen bang·manchara. Dakemna ia chingni gittimora ka·giparang noma dongkujama ma·sija aba nika dongja dongde nikade. Ka·engade ka·enga hon chingomani. Dakemna badia gittimrango morning walk ka·tokenga jinma jinma. Aro maina maina practice ka·tokenga sabarang ka·giparang dongode comment ka·atbo ripengrang. Pringni pringni chakatgiparang dongode. Pringni pringni chakatgiparangsa. Pringni sal nabako niken, dake ja·man take chakatgiparangde nikjojok sal dal·a akosa nikaenok pringni dake sal teng·bak teng·bak dakbasa ga·su bate nika ripengrang. Nikemna sungaka. Dakemna mo ripengrang dakpile ia mirangde silbaengjok ia tip top dakpile. Ia dal·a chingode nike. Ia area namen dal·a romo ripengrang. Ia a·pal dal·dala, a·pal ge·a ine angen west chide. Ia a·pal ine agangen hon. Dakemna saoba saobarangde nike maiba ku·rangko rake aganbo, rake aganbo inemna comment ka·atokengana. Badiba biaprangode maikana ripengrang man·dikaro rake aganabani aba. Badiba biaprangode man·dika kachaiba nikaromo da·ota dake public biaprangode. An·tang mic-kon jakkalkuja. Maini gimin mic jakkalkujachim. Saora chingara dake music video, dake album aro dake film-rangkosa tariani gimino mic-ko jakkaljaro. Dake gipinni rangko bosturangchisa dake ka·engani gimin anatang dingtang manchade breade dongjaro rike. Dakemna mic-rang dake habijabirangkode ra·a dongjachabani. Dake music video-rangara mic-rangkode nangjajokona mo rike. Maina mic nanggen. Ku·rangkoba nangja, mic-koba nangja music video-rangnade. Dakemna ku·rangko nangjani giminchaba ra·a dongja, dakemna da·ode aba ra·kuja. Ra·gen, da·o ia October-rango ra·gen namtalako ra·ode ra·na nanggen mo ripeng. Alamala na·songbani ku·rang knaja, ku·rang knaja inemna comment ka·simaia. Inemna ra·na am·enga. Ra·gen.